सालाव अ समिति कायसा खोथि अबस्थाय दंमोन जों Khumpui Academy ni hostel tongnai class 3 ni sini class 5 jera tongnai Swrwngnai Rokno जों tabong masing jera ni kansle Rekotung Bak Kha ni usu Bak Kha oroni sini ADC employee ব্যবহারিক সমিতি sini cooperative by borok gedal layu sini tike ADC cooperative by gedal layu or jaga जों borokno o kesang jarao sini student rokno जों बे Rekotung Bak ni bagui sweater Bak ni bagui program khaikha o jaga sini o program sok khaijak sini bio cooperative sok khaijak sini sabdonal chairman borok gana Tiprasa deborma teibu sini joint chairman south zone ni borok gana Horendra yang mau phai sok khaijak teibu sini oro social activist borok gana Subodh deborma tongo sini oro ni ব্যবহারিক সমিতি ni employees rok belai hambai mar o borokno amhai public ni bagui lukrok ni bagui samung kaham tangma ni bagui financial os teibu sini amhai student rok sini bekha pore finance ni bagui teibu kaham ke Swrwngnai initiative nanai sini cooperative department tei je samung khai thei tangmar ma teibu khainai teibu sini ADC hapangni ngoibu boroni bangui जों samung kaham tangkhani bo joto lukurokno subana ni bagui buma kobo tini total 228 jon no जों sweater Bak Kha jela tei bwrwi class 3 ni 5 jera student pornai jogo sir tini ri kanchum bak jakmani obokhe bo school ni Swrwngnai Rokno Bak oro Khumpui Academy o je pornai rok sini oro hostel tongnai rok class 3 ni sini class 5 jera borok bebag no sini Khumpui Academy boys and girls hostel ro tongbo borok no sini provide khaikha sweater